Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se AB Zarma TV se, ni fallanka kaŋ ga cimi laabaarey fizaw ka ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Hinkuna iri koy araŋ se noodin Burkina Faso. Laabaaro kaŋ iri kande araŋ se ga fun Burkina Faso, manti kala noodin Burkina Faso taray wane ministiro, maana ministre des Affaires étrangères, nga nda Russie wane ambassado kaŋ go noodin Burkina Faso, i di care, di care yaŋ furo nga nda ngey boro hinko game ra. Maana laabaaro go ga fahamandi kaŋ Russie wane ambassado kaŋ go noodin Burkina Faso ra, a toonandi Burkina wane taray wane ministiro se kaŋ ngey na alkawli sambu Burkina laabo se, Burkina laabiizey se kaŋ ngey ga ka ka Burkina gaakasinay, ngey ga ka ka gaakasinay kotey kulu ra. Ngey ga ka ka gaakasinay nda jinay yaŋ, ngey ga Burkina gaakasinay nda jaadisey wangu yaŋ jinay. Yaadin no ngey ga ni ga mo ka jaadisey wangu kaŋ ga naŋ i ma wa nda jaadisey. Ambassade Russie wo a go ga fahamandi kaŋ i ma si ba naŋ ngey lakkaley ma tun. A ne da Irkoy ba gaakasina wo-din wo a confirmé. Da Irkoy ba ngey ga ka ka Burkina gaakasinay nda jinay boobo. Yaadin no ɲa fo siney kaŋ araŋ se neewo me, araŋ ma gurjay, araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma commenter, yaadin no war ma partager war ɲa fo siney se. AB Zarma TV iri na feeri no laabaarey kaŋ ka ciine waani ga, iri ma bare araŋ se Zarma ciine ga, kaŋ ga naŋ iri da araŋ kulu ma faham. Yaadin ga araŋ ma gurjay ka like, yaadin no araŋ ma abonné, kaŋ ga naŋ laabaaro, YouTube bumbo ga a recommander borey se, kaŋ ga naŋ laabaaro a ga mooru. Borey ga hin ga du ey nango kulu kaŋ i go. Masha Allah.